Kagiah-giahan mah nak galeh dah, ambo nak bayia kan dah. Dia ambo tu kota dah. Ba, padari dah kalau tengok. Tiba dia tempo, tagak lah ambo. Kalua piti dah. Ha, pada ambo tu anak tu, kan piti ambo, ha. Ha. Dah ado lah duo je, Pak, tu kata. Lah duo je, Pak, tu kata. Woi, lopek ko ni, Cia. Baca lai. Wah, ado, ado, Cia. Lopek, Cia. Dah, dah. Dah. Perai bilo kumpul? Bau, main bau, perai kumpul. Kalau dah diam, dia perai. Perai. Perai, pulang lah, perai. Pulang lah. Pulang. Perai tu ko. Perai je lah kaki ko kumpul. Bebek lah sakardus ya. Eko di dalam tu kan. Dah dia tong tu terus plat nomor. Tak ada orang plat nomor tu, tu pun nanti ni sini betul ya. Itu nama orang minum bayia. Ada orang ni bayia, nak muah kan. Saka dia dah ada, saka Pakan Patang labiah. Ya, ada lah saka. Tapi bayia utang lah bari Pakan Patang. Labiah tin, bayia saka. Itu urang kalau bertemu nanti je dengan Contoh tu. Sakijang, saelok tu sanak, ah. Dikenai ni selera awak. Sapeti, sabecak, kuah, cah, kabih. Lah duo ni, Pak, nan galeh. Sanang galeh surang. Kau dah guih lah tu. Tabayang ni lah, rami. Kau cakap lah dulu. Apak ni memang banyak pitih kena kan. Itulah kelas gadang. Ya, kelas gadang. Itu betul lah gadang. Betul, ya. Nak rokok kuah saka, ayo deh. Masih ada kuah, ada rokok kuah saka. Kalau di dalam, bro, iya. Dah ada kau pulang. Dah pulang, tagak lah sini lah. Kalau di dalam, kau nak muah nak. Kami main lah di Sanjo. Servis tu urang tu kan. Kalau urang di dalam. Main-main lalu ke Bukik Sanjo, eh. Main lagi Sanjo, kalian tini perintah aja dah. Yo. Kalau di kampuang, kalau di kampuang, oh, butang bagi mereka, dak buliah, rokok, air lu pecah talua lain. Pelangang, kan? Pelangang, kau ini. Aku kan buliah. Kalau siko lagi, ya. Oi, cabiak. Cabiak. Ha? Cabiak. Saya plastik, no, saya dah. Ya, terserah deh, Mak. Tapi jamak indak nan buah, saka indak. Nak sobok kini pakan katibo, kai? Bilo pi buru. Ni ka baruah ko, sobok ini. Iyo. Lah bara aia den lah sakardus ini. Iyo. Lah Oh, ado lokasi. Wah, apo lai ni corak ni? Iyo, nak sikit lagi buek indah. Baru berubah dah. Ah, nak main derang laki-laki ngalih. Ngalih dah kau. Lepas datang, eh. Seni mah yo nak. Eh, seni ya, seni mah nah. Surak mah lah siko terang ah tu. Dah seni tu ya. Tu seni. Wah, seni. Ini dah kuku, kita tu kuku ni. Terus. Nak lekang ah. Ka kama nak ko? Oh, melok ko. Beri Honda tu, beri, beri, beri. Turun Honda tu, ko beri ya. Turun beri. Taruih lah muko lu nak. Dah kocak dia tu. Nak jauah ko lewat jalan kian. Ah, tu sini, sini, sini. Oh. Ah, ko sini ah. Eh, lain ngalih ni. Iyo. Iyo. Singgah beko ni. Ah, ni yang tenang main ni. Cukuik di dakeh saranah. Nah, siko, Man. Tapi laki nyak. Wah, tapi peti dia traplet sikit ya, jadi bangku gitu. Eh, lekang nak, Dai. Ah, oi. Yo, yo. Ketek no, payah urang. Hop, hop, hop. Go. Hop, hop, hop. Terus. Lagi. Oh, kiri, terus. Kuat kiri. Lagi. Terus, kiri, terus. Kawan inyiak, kawan Pak Dewan. Marang lah. Ah, sabar tu dah. Ka buko lah, Pak. Urang ka sini kadang-kadang abih oto ni, caliak dah punyiang tu, no. Kandak mangan. Awak nak do kan, eh? Awak sudah nan tasangkuik kena oto rumah, kan? Awak nak do, lai na gambar no di bengke belum? Iko nan tadi, eh? Ayah nan bakusuak tu. Iko nan putiah tadi. Mano kito parkir? Jauah muko tu lah, jauah jalan dah. Op. Ah, siko lah, yo, lah, mambuai lah, lah. Tu dia, caliak dah. Tu dia pungguang. Taruihlah mari, taruihlah mari. Taruih, taruih kamari, gua kan dia, gua. Taruihlah kamari. Gua belai. Taruih kamari, ya. Taruih kamari, taruih kamari. Taruih kamari. Taruih kamari. Hei, hei! Bye.